Анай кылзэс тодӥсьтэм пиналъёс тросгес луо. Анай-атайёс пиналзэс нылпи садын удмурт группае гожтыны пумит луо. Сыӵе луонлык вань ке но. Соин одӥгез валтӥсь ӧрез та конференцилэн — удмурт кылэз вӧлмытон но анай-атайёслэсь визьсаззэс берыктон. Котькуд сыӵе выступлениязы луоз анай кыл котыр вераськон. Татын сыӵе преемственность луоз. Кызьы нылпиез семьяысь поттыны удмурт луыса, сое азинтыны нылпи садын, нылпи садысь покчи классъёсы удмурт луыса сое выжтыны. Удмурт кыл гуртъёсысь нылпи садъёсын ӟечгес возиське. Татысь ӧнерчиос асьсэос но шуо: нырысь пиналэз кулэ дышетыны анай удмурт кыллы. Мукет кылъёсты пинал сотэк но дышетоно луоз быдэ вуэм бераз. Соин ӵемысь ӟуч пиналъёс но та удмурт нылпи садъёсы вуыса удмуртомо. Ми, наверно, туж шудо адямиос, ӟучъёс пӧлын но удмурт кылмес ум вунэтӥське, ум куштӥське, гуртмы, можно шуыны, чылкак удмурт. Пӧламы вань кӧня ке ӟучъёс но, нылпиосмы пичиысен удмурт кылын, ӟучен вераськоно ик ум кожаськелэ, ваньмы удмуртъёс, даже ӟучъёс но ми пӧлын удмурт луо. Луонлыкъёс но туннэ тырмыт, мылкыд гинэ кулэ. Конференциын ӵапак тодматӥзы элькунамы удмурт кылэз дышетонъя базаен. Йӧскалык политика министерство юрттэмен туннэлы ог 60 пала ужъёс поттэмын ни. Пӧлазы удмурт шудонъёс, суредъёсын но выжыкылъёсын бичетъёс но мукет. Ваньмыз пиналлы удмурт кылэз покчиысен ик пыӵатон вылысь. Милям кык пӧртэм учебникъёсмы: чылкыт удмурт пиналъёслы и ӟучомем яке удмурт кылэз тодӥсьтэм пиналъёслы. Со учебникъёслэн нимзы но пӧртэмесь: «Удмурт кыл» — со чылкыт удмурт пиналъёслы, «Ӟеч-а, бур-а, удмурт кыл» — со ӟучомем пиналъёслы. Конференция кык нунал ужалоз. Радъясьёс оскытӥзы: элькунамы анай кылэз дышетонъя кутэм амалъёс адӟем карымон луозы кунгож сьӧр ӧнерчиослы но. Пётр Пушкин, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал.